Ja siin jätkub siis 4. vedudepäev ja 3. osaga ja ikkagi ma tahan näidata siin seda, kui jubedalt mul see kõik välja kukub, milliseid suuri vigu ma teen ja kui totralt see asi on. Ja tegelikult kõik need igasugused väikesed operatsioonid, edasi-tagasi käimised, kottidesse panek, treppidest üles-alla käimine, no ütleme niiviisi, see kõik võtab aega. Ja et see sõitmine ühes kohas teise, see on veel see kõige väiksem ja tühisem asi. And in here is continuing, it's a Ford delivery day and the third part, and it's again wants to show how stupid and dumb I am in here and how much it takes it, all the operation, it takes a time. Operation also that with bags and search addresses and houses and it's for my history. I know that and maybe in the future maybe I'm seeing it again and it's it's good to see maybe it's how stupid I was or maybe I am stupid it still now too. И здесь продолжаться 4-й день этих курьерства и 3-й части. Я действительно хотел полностью показать, какой дурак и как я все медленно сделаю, неправильно сделаю. И да, и это для моего истории, чтобы действительно в будущем смотреть, как все это случается. Ну, может быть, если кто-то этого такого смотрит, здесь Эстонии хотя бы, ну, сделает свои выводы, и если будущий курьер и не будет сделать, может быть, такие огромные ошибки, как я сделал. И здесь в конце я добавляю одного деятеля, который и диктатор, военный преступник и злодей. И вот у него как раз были такие радостные дни, больше ему таких радостных дней, и чтобы он не посылал русских людей пачками на смерть. Вот так. Nii, ja lahkume siis Tiigi 3 maja juurest ja sõidame nüüd siis Eha tänavale. Ja selleks, et Eha tänavale sõita, on meil mõttekas sõita Pepleri tänavale. Sõidame sealt valgusfooride katte all, kurat küll hüppab alles see tänav. Ja sealt sõidame valgusfooride katte alt, sõidamegi üle tee Võru tänava poole, aga paremale poole jääb meil Eha tänav. Машины тут впереди стояли, я даже не видал, есть тут какой-то тут машина. Тут опять эти странные светофоры, и мы опять перекачиваемся через улицу Рига туда, и сразу там перед бензоколонкой улица этот Эха, как этот Эха. Я знаю, как раньше было заход, восток, заход, поход. Нет, Эха Вальгус. Ну, этот ночной вечерний свет с северной стороны, что темнеет, не сумерки, этот не тот. Этот как-то специальное слово было, но как-то я знаю этот, конечно, но не так, что в школе учился, почему-то я, конечно, знаю этот. Так, мы туда не успеваем, наверное. Зеленый, наверное, раньше заканчивается, как-то я туда попойду. And I think that for me it's not it's green. All right. And somewhere to here, in the right side, it's two kebabs or something. It's one kebab in front of us, and we turn to here, and it's kebab stop. Let's asking.
Eratänav, kurat, mitte Eha. Kuradi kloun, kah kuramus küll. Eratänav on see hoopis. Nii, Eratänav 2, selle peame küll kaardi pealt. Ma tean, kus ta on, aga ma ei tea täpselt seda. Я перепутал Эха и Эра. Я опять это темное стекло и все вот такое. По принципу я знаю, где этот улица, и не знаю точно, где этот дом. Эра. Ну, он в другом стороне. Все-таки здесь этот. Да, этот Эра tänav. Kurat, ma olen ikkagi seganud. Then turn right. Да нет, это тот самый должен быть. It must be that in here. Tere. In Estonian, in English. English. Where is that restaurant? Gastronomic restaurant Era 2. Let me search in Google. All right. No. I'm not understand. Where it's Era. Or Eha. Era. Era. Era 2. आपको पता है? नहीं. Restaurant terrace. Gastro. No. Gastronomist. Yeah, this is this one. That bigger house, that is an older house. Yeah, this one. But I'm seeing that is in here. It's a furniture and whatever is it. That is. All right. Mm-hmm. I'm living in Tartu all the time for my birth, and I remembered what was in the past in here. But now I'm not oriented. Absolutely, it's like it's a brand. Yes, I know. Open, but still, like we are also not sure that this is a restaurant or not. Mm-hmm. You was not knows that. Yeah. You knows that in here is nearby restaurant or not? Yeah. You knows, not knows. Not no. Now you have the concurrent. How it's in English? It's concurrent. If it's two restaurants is nearby is working, Yeah. we have what? We not fighting. We have not battles, but we one restaurant gets your clients, another clients. What is a concurrent? Concurrent. In Estonian and in Russian is concurrent. In Russian, and Estonian concurrent too same. It's. I think that maybe it's international word, and it's not exist. Concurrent. It's a business, huh? B2B. It's like it's two restaurants wants to same peoples who visit the same restaurants, but now they like it's working like not enemies. Right away in Estonian to translate is a concurrent. Concurrent. And what is it translating to English? It's current. What is it translating to English? It's I don't know. no, k, o, O n, N k,
U, U, R, R, T, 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 oh. T. And now, Oh, search. competitor. Competitor, yeah. How it is in English? It's Competitor. I think that is a concurrent. Yeah, it's competitor. always. You have a competitor. That's in here, it must be concurrent. But in here I'm seeing that is a furniture, something in here, it's writed. Итак, я видал, что здесь мебель написана сюда. Оказывается, этот. Они не знали, что здесь... Ну, проклятие, ну как я отсюда мимо пройду отсюда? Era ja kurat, ma hakkasin juba era ja eha kõike segamini ajama. Prokleti. Sidustussalong. Restoran, mingisugune era 2 on jah. Midagi on jah selline jah. And the man says it's out of a corner. It's that. Tere, tellimus Laura L. Jah, on küll jah. Head aega, aitäh teile. Mis kellal te lahti olete õhtuti? Mis kellal te õhtuti lahti olete? Nädala seis 9, nädala lõpus 10. Selge. And I was absolutely not idea that in here it's exist. In here it's some kind of that restaurant. In the past it was in absolutely looks like it's no way. It was. And in here was in the past it was in the Soviet period was in here it's a factories. Ja Vene ajal olid siin sellised laod, need olid ära piiratud siin. Aga siin olid sellised laod, kus olid millegi pärast jäänud vana Kalevi kombipaberid. Ja siit neid sai. Советское время здесь было склады. И здесь были такие склады, откуда можно было достать. Валялись, значит, они передвоенные здесь были, или я не знаю тоже, эти старые, еще, ну, республиканские конфетные бумаги. Очень красивые, многоцветные были. И люди их, ну так, ну мальчики, девочки, в общем-то, такие, ну так немножко коллекционировали их тоже. И очень красивые были.
В советское время и теперь больше таких уже не сделают. Ja vabariigi aegsed pommipaberid, mis kunagi olid, need olid hästi ilusad ja värvilised olid. Mitte kunagi hiljem ma ei ole mitte kuskil enam selliseid asju ma ei ole näinud. Nii ilusate paberitega, nagu need asjad kõik olid. Nii, paneme selle kinni ja hakkame vaatama, et kuhu me läheme. Rabeleda ei ole tegelikult tõesti mitte midagi, sellepärast, et ega meil suurt üle 2 euro meil ei õnnestu välja pingutada. Ja особо нету напрягаться, наверное, потому что сверх 2 евро мы все равно никогда не получаем. Riia 1. Gustavi kohvik. Aga Riia 1 on ju kaubamaja. И Riia 1 этот дом торговли же. И этих домах еще вот были общества слепых. Или как-то такое, что здесь даже такое, как слепые жили, совсем слепые. И здесь какие-то время были такие огромные страсти вокруг этих такое, что капиталисты, конечно, хотели отжиматься этих домов от всяких слепых. Now, where we riding in here? It's all right. I made it a mistake. No. I'm not made it. It's a mistake. It's maybe it's by that way it's easiest to ride. Так, мне надо против этого квартала. Так, посмотрим на конкурента. Не видно. Mis kellast oled? 10. Ja mis kellani sa oled tavaliselt? Palju sa välja pressid umbes nii keskelt läbi brutos? Palju? Ja. Ja palju sa umbes välja pressid päeva jooksul? Rahaliselt? 100? Aga see on su põhitegevus nagu siis, jah? Selge. Ma teen nagu naljaviluks eksperimendi korras juba 4. päev ja teen YouTube'i videod üles. Nii, kuulsime, et 100 eurot päevas. И так мы слышали, что он мужик, он на скутере, он сделает 100 евро. Это 10 000 рублей за день. И конец недели даже больше. And we heard that the scooters man says that it's working like it's all the time. It's your main work. And he's and in the weekend he's getting more. And he says that it's 100 euro in day. It's ordinary. He is getting a brutto. It's not bad, but Wolt paid much more than my service. I know that too.
I made it a small mistake, but it's late. I think it's now. All right. I need to get to another side, and I'm in the wrong line, but I'm riding to here. And now it's the next quest. We need to find one cafe inside in here, but I'm not close, but maybe it's in here. It's information point. Tere jõudu, teie ikka vast teate, kus on Gustavi kohvik? Gustavi kohvik, kui te siit lähete otsa ja siis teed. Kuskil sealpool? Siit lähete otsa välja, siis on nurga peal. Välja? Uksest välja? Kui te siit uksest lähete välja, siis lähete siin nii kaua, kuni tuleb Gustavi kohvik on märk. It's somewhere in the outside. И так оказывается, где-то он за углом, здесь, наверное. And that it's Gustav Cafe. It's in here, it's outside. The kids knows that. Aha, Gustav. I'm seeing that it's really in the first time. Tere, te olite tellinud mingist imeliku nimega selle eratänava sellest asjast mingisugused asjad. Kohe ma võtan selle lahti. Oot ma vajutan ära ka, et ma olen juba. Ma ei teadnud, kus on, läksin kaubamajja sisse ja siis küsin sealt ja lihtsalt. Ei ole esimene, väga palju te ei leia meil üles. On need asjad, jah? Aitäh teile. Kas see on, küsin huvi pärast, kas see on teile endale või on... Ise elate kõrvuni söögi sees ja silmini söögi sees ja... Vaheldus ka olema. Nagu, oota, kuidas see öeldakse, et sööda asemel söök. Jah, aitäh teile. Head aega teile ka. Alright, it's a little bit of time. Now I think that we have it's 18 euro in brutto. And this is the
exactly that money, but in netto is being it's 14 euro, and it's like it's 1 day unemployment people for unemployment. Итак, я думаю, что у нас есть уже так 19:04. Это значит, что мы переходили черту 18 евро. 18 минус 22 это 14 евро. Это один день для что платят или дает каждый день, без разницы, субботу или воскресенье тоже безработному. Вот так мы вроде так рассчитаем. Вроде как-то что нормативу сделал. Так, где этот ключ? На. Nii, siin on kuulda seda asja, et see on see pensionäride hooldeseadusest ja see muutub äärmiselt keeruliseks järjekordselt selles mõttes, et vanainimesed ei suuda sellega toime tulla ja me kuuleme just sel teemal kuulsime ka juttu. Пойдем сюда куда-то. Я этот полуспортивную куртку хочу снять. Nii, ja ma tahan seda poolsportlikku seda dressipluusi ära võtta. Kuskil siin. Жарко станется немножко. And it's a little warm and I'm dressing out. It's wet. I'm trying it to do it very quickly. Turned off the camera now. Tuli tellimus täpselt samast sellest gastroenteroloogilisest restoranist, and it's the same restaurant from gastroenterologic or whatever. It's a strange name. All right. And now I know where is it, and it's now it's to get that stuff. It's the easiest. It's like it's a child play. Итак, и пришел из этого какого-то гастроэнтерологического ресторана. Так, Barclay Tolli здесь. And it's Barclay Tolli. Памятник 1918 года. И я же был там и поехал, где этот маузолей есть. Место такое, как Jõgeveste. Этот в 23-м году я был там. Так, мне надо туда ехать. Так, на Эра-улицу. Все-таки опять через странных светофоров. Мне лучше отсюда ехать в Горку, а потом через светофоров так и поворачиваться туда. А как я не на улице, я не видал. Если я там ехал, я этого ресторана никогда не видал, что туда заходит такая дорога из улицы. Так, мне эти машины не мешали. And now I know that I don't need to search that restaurant. And the cameras, it's very strange. It's I'm seeing that. Let's try to fix a little.
It's a little cold, but not cold, without that is a half sporting coat or whatever. И так вот без спортивной куртки немножко прохладно, но не ужасно. Так, что здесь у нас тут натворяется? Я хочу туда поворачиваться. А этот куда? А этот куда? Успевали. Все. Теперь мы знаем, где этот ресторанчик. Так, впереди зеленый. Но мы, наверное, не успеваем. And in here the front is a green, but I'm not sure. Is it that green is for us? No. That's a brake, it's a speed, it's a down. We wait the next green light session. Итак, ждем следующего сезона зеленых цветов. Так, камера как-то странно все равно. По принципу можно уже нажать, что мы на месте. Нам только через дорогу ехать и как-то так, куда он? Поворотники не мигают никуда. Если мы эту поездку тоже сделаем, сейчас 19, все-таки дневной этот 19. И если мы это сделаем, это значит, что будет уже 21 брутто. Так. Kus siit tellimused kätte saab? Saad samast saigi kätte, jah? Susanne L. Kas te midagi saadale midagi paberkotikest või säästumarketi kilekott läbipaistev või midagi niisugust? Kotik on meil olemas. Näiteks selline? Jah, see oleks natuke nagu parem. Ja kui saaks siia ilusti viltliiassiga, ei ole vast vaja kirjutada vast. Et äkki saaks siia viltliiassiga peale ka kirjutada markeriga. Kirjutage siia Susanne. Susanne, jah? Susanne, jah. 2 N-i taga. Niimoodi vist? Jah. Ja siis L. Või L oli. Aga suur tänu teile. Aitasite mind nii väga. Так. Этот прошел просто. Так.
Так, еще этот горячие блюда надо все-таки сделать так, чтобы он был горячим и до клиента. Nii, ja see on veel soe toit and it's a warm lunch or eat, or what is it, not eat, what is a product, and it's was really good. If it's Kunde was still is near was. In Estonian we using it's not a client, we using it's like it's a Kunde. Kunde is German words, but we using in Estonian, and in the German language it means it's the same. Итак, вообще-то у нас называется клиент этот как-то слишком официальный такой, ну клиент этот какой-то, если мы сделаем бизнес какой-то там деньгами, фирмами такое, а этот мы называем как будто бы Kunde. Этот слово из немецкого языка пошел на эстонский. И мы этот тоже так и используем. Kunde. Что Kunde ждет нас. And we are talking like in Estonian, that it's a Kunde is waiting us. Client, it looks like it's very like it's official. If you made it's a big business. And now it's an address. Da-da-da-dum. Yes, I know that it's that is that house. That is that street. It's a small street, but I'm not knows where is that house number. What is a problem? But let's see. Maybe it's early Stalinistic ahah. Nii, näita mulle, kus pool on mul Veski tänav. Tartu, mis asi? Mis kuradi rahvusvaheline kool? Kuhu ta veab mind? Kuhu? Ei. Right. I know where you're right, but it's a car showing it's absolutely different directions. All right, I need right, you. Then go straight. I need to use and ride over that crossroads. Ja, hakka ja karjuma minu peale see. Go straight, then keep left.
nii, ja ta veab mu Liivi tänavale väga veidrat teed pidi. Miks ta näitab mulle veidralt? Sellepärast, et ma tahan sõita mööda Burdenko, õigemini mööda Veski tänavat, aga mul on seal jalgrattarada, mis lubab mul seda liini pidi sõita. Ja sellepärast ongi, et ta veab mind automarsuut veab mu kohutava sellega ringiga veab ta mind sinna kohale. На самом деле, здесь у нас есть односторонняя дорога, но там велосипедная дорога, которая наметка есть, что я могу ехать против этого движения. А этот навигатор этого не знает, что я могу там ехать. Он хочет, что я ехал бы как-то так. На самом деле я не хочу отсюда ехать, потому что здесь яйцекаменная дорога. Ну, булыжники идут здесь. Я не могу там ехать, а я еду немножко по-другому. But I'm right to another way, yes, but it's a bad way for a bicycle. I can't ride in that way. But in here it's a bicycle way and I cannot turn to the right in here and use that. And comes to the another side. And that street, it's very closed in here, and this is my region, and I knows that region, but I'm not knows that is house numbers. I'm not knows it. And now we turn to the right. Juhan Liivi, and now we starting to watch numbers. It's a 12. I mean that it's early. That house it's early. That it's a early Stalinistic house. Keep right, then turn right. And now, what is that? Liivi 3. I need to right to the inside, turn to somewhere to here and turn to the left. Turn right, then turn right. And I need to turn to here. And now, is it Park Hotel? No, it's we are riding. It's a more and a more. Turn right, then you'll arrive. Turn right when you arrive. Так, этот или этот? Какой из них?
tere, mina olen Kuller. Ja, kohe tulen. Aga oodake, kas see on ülikooli arvutuskeskuse maja või on see punane vana ajaloo arhiivi maja? Punane vana ajaloo arhiivi maja, kohe tulen ukse. Selge, ma üritan ka sinna jõuda. Selge. Tere, jah, ma ei saanud korraga aru, see ajas mu sinna taha hoovi peale tegelikult. Mis siin praegu on tegelikult siin majas kõik? Maakohus. Ja vanasti oli siin kuidagi isegi, mina seda muidugi ei tea, aga vanasti oli siin isegi ühiselamu, oli inimesed räägivad seda. Aga siin oli arhiiv ju kunagi. Olen isegi tutvunud arhiivi dokumentidega. Ja. Nii, teile ka jääb kõike head. Дом 4. Да, здесь как я не заметил этот номер. Я думал, что этот или куда-то сзади показывал мне этот такой. Маршрут нарисовал туда, задние дворы. Ну, вот так оно и есть. And it's send me a road plan, is send me back, but it's and that house is it from tsaristic period. See on here. Итак, с царского времени здесь тоже общежитие было, люди даже говорили, здесь в конце 50-х общежитие университетских, в конце 50-х и в начале 60-х они здесь жили. Так, посмотрим, что из этого выпало. 2 евро, наверное. 2,06 или 5, там сколько там пошел. Так. Это 2,08 даже. Я же не вижу уже точно. Так, 21,13 у нас. Да. В общем-то, все. Для меня он полностью хватает. Денег для кормы есть. И своих денег не надо уже. Ну что, просто тикающих, просто так тикающих денег. Не надо потратиться на этот. И поедем обратно в центр города. Вот как раз посмотрим, как на пешеходной дороге можно через этот ехать. Сейчас делаем как раз разведку. Ja teeme sellise luured, vaatame, kuidas moodi me mööda Lätte tänavat pidi, kas me saame sealt üldse alla sõita. Seepärast keskel on ju seal munakivid või on pandud sinna midagi muud juba või? Mööda kõnniteid pidi on äärmiselt muidugi ebameeldiv seal sõita. Inimesed kõnnivad selle pärast. Nii vallikraavid on, kõnniteed on kitsad, keskel on munakivid, sinna me ei tüki. Итак, переедем через... Так, как этот камера здесь как-то торчат, странно. Ну, вроде показывает. Через Томе горы, но если здесь в середине раньше были булыжники, ну и сейчас тоже есть. А здесь
пешеходы ходят. И нету знака, что тут велосипедом можно ехать. Нету тут такого знака. And we broke the rules. In here it's not signs, but we can ride in here with bicycles. And I hate that ways, but in the central cities, but in historical ways, but we in seeing and I am broken the law now, traffic law. Because we can't ride in here. Rahvas läheb püssirohu keldrisse. And we riding back to the central city. And in here it's a music school, and we heard like it's a music school, it's a horn noise, we seeing it, heard it. Ei vea ülesse või? Ma mõtlesin, et ma lasen su mööda. Итак, мы за Ратушной площади. Впереди у нас крестование. Улица Университетская, Университетский, Университетный, Университетское. Я не знаю, как это можно правильно. Ага, хорошо, я хотел все-таки город показывать. And I want to show it. And it's a Soviet military doctor is a Pirogov, that memorial. And of course, before the war, in here it's always was its houses. And they bombed it down and they taking it back. And now it's like it's half legal or for students. Students can drink in here is soft drinks like it's a gin, beer, not vodka, not whiskey, or not like it's a cognac or something. Beer, and it's not something, it's a soft alcohol. It's like it's illegal, but we must be in here in normal condition, and policeman not catch him. If you seeing that it's other people, these older people are starting in here is drink is beer or vodka, the police is starting him to catch and send to how to say it, medicine sleep house. Итак, здесь такое, что легально, здесь могут студенты могут здесь пиво и ну такие мягкие напитки пить, такие такое, ну такое 5, 4, 6 градусов. Уже вино уже не подходит. И, конечно, ни водка, ни виски или что-то тоже не уже. Но если уже немножко побольше взрослые здесь выпьют, их уже можно метрезвитель убирать. А вроде такое. Ну, через этот городской совет прямо здесь у нас ратушный дом, ратуша. Excursion or travel guide says one word what I understand, it's a quattro. Maybe if it's Italians, maybe it's Spain, maybe it's Portugal, from Portugal. They using that word. Итак, я гид только, что я понял, только одно слово, он сказал quattro.
Какой-то странный язык, как будто бы албанский, но этот невероятно. Албанцы сюда экскурсию не ходят. Но этот квартро использует испанцы, итальянцы, португальцы. And we again in the in the period of war was in here. It's Adolf Hitler Platz. All right, let's turn off. Now it's a camera. Eco Sushi. No, теперь мы знаем, где этот. Nii, Eco Sushi, nüüd me teame, kus see kuradi Eco Sushi on. Enam ei ole sellega probleemi Eco Sushiga. And now it's not a problem of Eco Sushi. Now we know where is it. Aga vahepeal tuleb võtta puhkepaus ka, siis liiguks. We can't write in here, maybe it's like it's an unofficial speed or city government says that it's 15 kilometers per hour for electric stuff. And and it's not good to ride in here so fast when in the no faster if it's people are in here walking. It's not normal. All right. We can say that we are in here. And in here we're using only the signalization and turning off the electricity. Using our noisy lock. And takes the bone. Kerstin. Имя Kerstin. В общем-то, должен быть имя женщины, девочки, но может быть и в каком-то смысле даже Скандинавии, в Швеции может быть даже мужское имя. Nii, nüüd ma tean, et see on Eco ja Kerstin G või O, midagi niiviisi oli. Midagi ümber läheb, vedelikku ei ole, tundub kergem, selge. Nii, vahepeal oli aku tühjaks saanud ja ei hakanud automaatselt laadima. And in one moment his camera battery was empty and I made it one delivery ride. Итак, батарейка в одном моменте включился там и сделал одну поездку здесь. И этого не записал, но первый раз у меня сейчас Макдональдс. И этот у нас впереди. Здесь на этом же дороге. And in the first time I've had it order comes it's from McDonald's and in here on the way and we're riding to a and we're riding to a McDonald's side. It's
niiviisi. Ta ütles mulle 6 minutit, ega tegelikult jah, võibollagi aega võib-olla lähebki nii palju, sellepärast et ega siin on kõik need idiootlikud valgusvoorid tulevad. И показывал, что время вроде как 6 минут, но может быть так оно и будет. Потому что тут много светофоров. Навигатора не надо, потому что мы знаем, где это. Так что у нас тут сзади люк довольно сильно низко было. Ja luuk oli, kurat, ta on nii madalal, kurat küll, nii roheline tuli on meile siin veel. Ja veereme. Natukene pidin ootama ka, and a little it's I must be awaited new order. But it's nothing. I'm not hurried today, and I'm not like it's a plan. My plan is made it. It's like it's for me. It's now. It's I was getting 14 euros netto, and it's for me. It's absolutely enough. Kui olnud Я вот видал, что здесь надо звонить. Polfu tellimus Marite või Marile, mis ta siin on nüüd sul? Marite, jah. Kas siin on mingi jooka, mis kergelt ümber läheb või? Seal on ikka jah jookseis, aga seal on jook on aluse peal. Ja kaan on topelt? Jah. Selge, aitäh teile. Pitaks казали, что напиток под стаканники и дубль или дублированная пробка или этот. Но посмотрим. Сын как-то заказывает отсюда. Он говорит, что никогда, всегда этот проливалась этот Кока-Кола. Но это не просто так. Так, открывайся, сумочка. Так, этот сюда не пойдет. Чтоб не испортить нашу дорогую сумочку, у нас есть вторая сумочка. And if it's happening something in here with Coca-Cola or liquid, my bag is being clean. And that it's main what we needed. That is our bag was be clean. Так, попробую так поставить, чтобы
Сюда действительно подержал бы как-то. Да нет, так не пойдет. Так. Hello. I was living the. I was living the Kreutzwaldi dormitory. Yes. You remember me? Yeah, I remember. No. I'm doing like it's on the third or fourth time. It's a similar experiment I have in a YouTube channel, and it's from the first day is I have it's a 5 parts. I made all the times it's a video. Really? Yes. YouTube, write Tartu 1000. Try. YouTube what? Yes, YouTube. Yes, I remembered you. This. You live still in the dormitory, yes? No. I've left today. Left. And Tartu. Let's write it. Maybe it's Tartu. And now it's a numbers. Number what? Numbers. Go to the numbers. Numbers and 1000. Together. Together. Tartu 1000. 1000. Tartu numbers or number? Tartu 1000. I'm not seeing it. Okay, thousands. 1000. Tartu 1000. Yeah, this. Yes. Maybe it's. No. Let's. Go. That's. And in here it's videos, and I made it like it's seeing it like it's a big green bolt. And, Okay, it starts, things, yeah. and in here it's another videos too, electric bicycle. And in here, yes, I made it, and I'm trying to speak in Estonian and in Russian and in the bad English and. All right, I'll check it out. Right. How it's Volt is takes it? I heard that it's Volt takes it's more money than a Bolt. You mean what? Volt gets more money than a Bolt. Yes, I know that. So this is it. Yes. That is. That is in English and Russian and Estonian. So it's not all the times in English. It's. All right, I'll watch it. You seeing it how bad how dummy I am. I'm watching a restaurant. I'm not absolutely knows any restaurant, cafes and. Итак, когда-то был почти под моей ответственности, я его узнал. А вот негр едет. И ничего, вот машина едет, Вольт. И он тоже говорил, что вроде сказал, что так вот. Ja see oli kunagi tudengiks, oli veel Maaülikooli ühiselamus ja siis ta oli ka osaliselt nagu minu sellises vastutusalas. Ebameeldiv aadress, Vallikraavi 14. Mille pärast ebameeldiv? First floor. Mille pärast on ebameeldiv, sellepärast et seal on see Munakivi tee. Итак, улица Vallikraavi. Я не хотел туда на улицу этот поехать, хотя он был бы на дорога, потому что там этот яйцекаменная дорога. Булыжники какой там. Так, Тарту. Так, посмотрим этот дом хотя бы. Почему он север наверх никогда не крутит? Знаю этот дом. А как у меня туда лучше ехать?
все-таки отсюда, из внизу. Turn right, then turn left. And I know where is it, that house, and it's a big wooden house. And one of my comrades live in one period in that house. And he lives in the second floor, and he have it's a roof was outside, and we was in the roof, on the roof, not in. In Estonian languages is not in and on, and ja vö and to and from and house is in the have it's in the very interesting place. It's now what people are walking. Там булыжники на этом деле и очень узкие и очень узкие эти пешеходные дороги, и там нельзя ехать с велосипедом. А нам нечего сделать. Там просто нету другого возможности. Seal on kuradi kõnniteed, nad on kitsad ja sealt kõnnivad inimesed ja seal ei ole lubatud tegelikult sõita. Ma mõtlen, kummale poole ma lähen võib-olla paremale poole, et äkki see mind kuidagi moodi päästaks välja või. Tegin natuke valesti siin praegu need kõik need asjad. And I'm trying to use that the walkers are covering me. All right, and that was it's normal. Nii, ja Vallikraavi tänav. Midagi tahan tarka ka rääkida, aga kunagi ei õnnestu midagi tarka rääkida. Nii, ma tahan sattuda siia. Nii, mootorrattur paneb mul tee kinni. Meil oli võrdsete teede ristumine siin. Пьяные полицейские. И вот здесь вот такая маленькая улица, которой у нас надо кататься наверх. Я надеюсь, что на правой стороне. Он дает мне автомобильный маршрут, потому что он односторонний, и он велеет мне ехать, вот видим. И здесь велосипедных этих знаков здесь нету. И здесь, если человек напротив нам придет, нам нечего сделать. Ja siin on jah kitsad kuradi kõnniteed ja kui inimene peaks mulle vastu tulema, siis siin on probleem. Tavaliselt kõnnib alati teisel pool rohkem. Sellepärast, et tulevad treppidest alla sealt ülikooli raamatukogu juurest või Tiigi tänava ja Struve otsa pealt.
nii, aga siin me näeme hoopis midagi muud ja meile satub just selline loll kitsas koht. Ma proovin siia jõuda. Keep left, then make a U-turn. Turn left, then turn left. Success. I can't disturb any walkers. Я не могу не звонить, не орать, ничего не сказать, чтобы уходите, уйдите. Вот этот дом здесь вот как раз здесь налево. And that house is it's left side. It's is it the right number? It must be. It's a 14. Ah, one house in the back. I was being fed. In here, we were sitting up on the roof and drinking is a beer. And from that roof was it's a great view. И так здесь все. 14 все-таки здесь оказывается. Это старый художественный музей. And now, how we can get down, not but that way. And yes, that is 14. And in here was it's Gustav Suits. And in here was its art museum, and in Soviet period it wasn't due. And now what way was written in here? Let's, and in here we don't need to look. Is it not opened? Of course not, it's opened. Restaurants too, seeing those, but like most of them will, not all, the majority have kids from employees. Yeah. I can't use your home phone or what. Ja ma ei oska, I'm coming to the door. ma ei oska kasutada teie ukse lukku. Ma tulen ukse peale vastu teile. Selge.
ma ei suutnud aru saada, kuidas moodi seda tuleb tegutsema panna. Valisin number 9, sain kätte, ütleb wrong pin ja midagi niiviisi. Ma ei oska kaustada sellist, pole kunagi proovinud. Aga kuidas te ise sisse saate? Mingi kaardiga või? Oma koodiga. Selge. Aga ma valitasin number 9 ja siis valitasin confirm ja nii. Uskumatu, kuiv. Asi on selles, et mul poiss tellib sealt ja ta ei saa mitte kunagi McDonaldsist, ta ei saa mitte kunagi seda kuiva, seda kätte, et kõik ei oleks maha läinud ja ära lörtsutanud. Mul läks õnneks. И так невероятно. У меня осталось все сухое. И сын как-то у меня заказывает оттуда всегда. Чем угодно, машинам, чем угодно привезет, всегда наполовину вроде как пропало, и все мокрое, и все замоченное и такое. Что за меня была удача, фортуна или черт и дьявол за меня. Так, нажимаем, что все получается. 2 евро, не больше. Сперва этот чемоданчик или кроп на спину. Так, что-то уже опять тут. Ihamaru pitsa, Vallikraavi 6. See mulle see tee peale kusagile. Kas see ei ole mitte see maja, kus mul kunagi elas klassivend, aga seal all on mingisugune, küll seal oli mingid kunagi oli 90-ndatel oli seal isegi muusikariistade Stanfordi või mingisugune muusikariistade pood oli meil seal kunagi, seal sai ikka käidud aeg-ajalt kogu aeg, sest et tollal sai ikkagi kitarrismusega tegeled. И так, это здесь рядом несколько домов вниз. Я, наверное, знаю, где это. Хотя я там никогда не был. Там разные компании, фирмы было тут. Но когда-то в этом доме или рядом этого дома жил мой одноклассник. Ну, как в среднем школе. Он из параллельного к нам привезли. И он там жил. А он сейчас бизнесмен и неплохой. Не бедствует, можно так сказать. Может себе даже, наверное, вертолет. У него магазин всяких электротоваров, всякие кабели и все такое. И по утрам он уже открывается вроде там 7 или я не знаю даже сколько. И там все эти строители толпом туда собираются и с оптом берут все это. И он купил одно место, где сейчас модерные дома стоят. Я не знаю, этот его дома там или нет. Ну, хозяин он или нет, я не знаю. Или, ну, как-то там, может, был, как-то построили, я не знаю. Ну, посмотрим. Так, я думаю, что этот белый дом, что здесь впереди, вот этот и есть этот пицца Ihamaru. О, да, здесь он. Да. Так. Поставим сюда под сигнализацией и пойдем сюда внутрь. Так, а что за маленький этот рейс, что мы сделали? А что мы из этого получали? And what we get from the last ride? It's last ride was 209. Итак,
€2 и 9 цент получали. Этот 209 рублей, если мы примерно так на этот посмотрим. Так, велосипед вырубаем, этот замок поставим. Mul on üks programm välja läinud siit, nii paneme selle programmi tagasi, sellest on meile palju abi. Nii.